إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Баттин, кхидӀа дӀадоьшу вай. وقال المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه: حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر أشياء. Цу хьадисо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбар дийнахьа цхьадолу хӀумаш хьарам дира боху. فقال, цо элира боху: يوشك رجل على أريكته يأتيه ما أمرت أو نهيت. Ша кхоьру стаг шен хиъ Ӏачу хенахь, шен гӀентахьа дӀаволавала, ша я цхьа хӀума де аьлла тӀедиллинехьа, я ша цхьа хӀума ма де аьлла тӀедиллинехьа, ша де аьлла цхьа хӀума тӀедиллина а долуш, я ма де аьлла ша цхьа хӀума нехӀ дина а долуша, иштта и хӀума долчу хенахь, فيقول, цо аларна, кхоьру ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: دعونا من هذا. И боху муха маьӀна хир ду аьлча, паргӀат витахь ша, я ма дийцахь шена, Ӏад витахь ша боху санна. ما ندري ما هذا, шена ца хаьа и хӀун ду аьлча, цу кепара суннат дӀатоьтту цо. عليكم بكتاب الله, Делан жайна ду шуна, тоьуш дац шуна. فلا أعرفن الرجل منكم, шена шух цхьаьллиг цхьаъ ца вевза-кх. Аьлча Делан жайна и тоьуш ду шена бохуш нах карор бу, цуьнах кхоьру ша аьлла. Таханлерчу дийнан биза кхаччалц уьш бан бу. Вай кхул хьалха ма-дийццара, АллахӀан жайна иза вайн дезаш ду, вай цуьнах ийман дилла дезаш ду. Амма АллахӀан жайна цуьнан маьӀна билгалдоккхуш верг, иза Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цо а олуш шайна хезна болу, цуьнан кхетам нийса кхетта болу цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум. Цу кепара Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхехьа ша кхоьру цхьа хан я стаг шен паргӀат хиъна а Ӏаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума де аьлла, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума ма де аьлла бохуш, хьадисаш дийцича, ма дийцахьа суна и хьадисаш, суна Делан жайна тоьуш ду бохуш болу нах бан кхоьру ша. Иштта меттахь хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу, رواه ابن بطة في الإبانة الكبرى, доккха билгалдаккхар аьлла долу жайни чохь. وعندهم زيادة, цигахь кхин тӀетуьйхира аьлла, аьлча хӀокху дийцарна. قال, цо элира боху: يوشك أحدكم أن يكذبني وهو متكئ على أريكته يحدث بحديثي. Ша кхоьру шен цхьа стаг шен паргӀат хиъ Ӏаш ву шен чохь шен гӀентан тӀехь, юханехь цунна дийцича цхьа хьадис, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара элира, хӀара бахара, хӀара хьарам ду бах, хӀара хьанал ду бах аьлла хьадисехь дийцича, шена, على أريكته يحدث بحديث فيقول, юха хезаш волчо олуш: بيننا وبينكم كتاب الله. Вайна шуна юкъахь Делан жайна ду аьлча, и кхачаме ду. И кхачаме ду, кхидӀа вайна хӀумма а оьшуш дац, суннат ма дийца, олуш стаг валан кхоьру ша. فما وجدنا فيه من حلال استحللناه. Нагахь санна цу Делан жайнан чохь цхьа хӀума хьанал карадахь, вай и хьанал дийр ду. وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. Амма нагахь санна цу Делан жайнан чохь цхьа хӀума хьарам карадахь, и вай хьарам дийр ду. ألا وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. Ткъа дац боху цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам динарг иза Дала хьарам дина санна. Дера ду, хӀунда аьлча, وما ينطق عن الهوى. Цо шегара олуш цхьаллиг цхьа хӀума дац, إن هو إلا وحي يوحى. Цо мел олуш дерг, хьанал дерг, хьарам дерг, деш долу ша долу омра, иза дара Делегара хьаолуш. Вай хьалха ма-аллара, вахья уьш масийтта ю, цхьаъ нийса Къуръан чухула, Къуръан ду олий хьадогӀуш ю, цхьаъ хьадисул къудси аьлла догӀуш ду, цхьаъ, масала, цунна гӀан го, цхьаъ цунна, масала, даг чу тосу. И ша дерриге Делегара вахья ду, иштта диънарг, иштта диънарг, иштта диънарг, и ша дерриге АллахӀигара ду, уьш омраш ду. Уьш ша дерриге кхочушдан дезаш ду. Цундела нах бан кхоьру ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан тоьар ду вайн, суннат оьшуш дац вайн олуш. Эцу нахах дӀахадалаш, цаьрца охьа ма ховшалаш аьлла, хьалха вай ма-аллара, и ду кхин маьӀна. صححه, хӀара хьадис ша сахьихь ду. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа элира аьлла, хӀокху хьашиятехь лахьа дуьйцу: ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه. Шега ца диира жайна а, Къуръан, иштта оццул а кхин аьлча суннат. Цо хӀун гойту аьлча, Къуръанан маьӀна вайна хуур дац суннатций бен. Къуръано цхьа хӀума тӀедуьллу вай хьалха ма-дийццара, амма эцу Къуръано тӀедуьллуш дерг вайна билгалдоккхуш дерг суннат ду. Къуръано тӀедуьллу ламаз, амма и муха дан деза билгалдоккху суннат ду. Къуръано тӀедуьллу марха, закат, иштта хьаж, амма и муха дан деза, муха къобал хуьлу, муха ца хуьлу, цуьнан бехкамаш, цуьнан шуруташ, шадерриге билгалдоккхуш дерг иза ду суннат. Нагахь санна суннат дӀататтахь, цӀа далахь, иза Къуръан дӀатоттуш верг ву. ХӀунда аьлча и Къуръан шега диънарг и пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу пайхамаро цуьнан маьӀна даккха ца даккхахь, ша Ӏарбошна а цуьнан маьӀна хуур дац. Таханлерчу дийнахь къаьстина. Цундела Къуръанца даиман догӀуш суннат ду, и шиъ къасто йиш йолуш дац. وقال رجل لابن عمر رضي الله عنهما: أرأيت، أرأيت. Иштта Ибн Ӏумарс элира боху цхьаьнга: «Хьуна гиний, хьуна гиний», аьлла. فقال, цо элира боху: «اجعل أرأيت باليمين، إنما هي السنن». И хьайна гиний хьуна, хьуна муха хета бохуш долу хӀума, иза шадерриге Ӏаддитийла хьайн аьтту агӀор аьлча, и лела ма дойла ахь динехь. Баккъалла и шадерриге суннаташ ма ду, цуьнан маьӀна доккху вай хӀинца. Иза Бухарис далийна хьадис ду: «أن رجلا سأل ابن عمر رضي الله عنهما عن استلام الحجر». Эцу Ӏаьржа тӀулг бу иза, эцу Ӏаьржа тӀулгана охьатаьӀна-кх иза. И ларам беш далахь цунна. فقال, тӀаккха цо элира боху: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله». Шена элча гинера, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цу тӀулгана охьа а таьӀаш, цо цунна оба олуш, цундела охьатаьӀнера ша цунна, аьлча, цо динарг дан гӀерташ. قال: «أرأيت إن زحمت، أرأيت إن غلبت». ТӀаккха хӀокхунна ша кхин а чӀогӀа, хӀинца цул а чӀогӀа вала гӀоьртина-кх иза. ТӀаккха хӀинца хӀокхо цхьаъ оза аьллехь, шозза я цо цул чӀогӀа охьатаьӀа, иштта ша дича муха хета хьуна аьлла. Меттахь аьлла ду цо, хьайна хьуна муха хета, хьуна муха хета бохург-м Ӏаддита. Аьлча, масала, суннате хьайн диъний элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ оза охьатаьӀна, цул чӀогӀа вала ма гӀерта. Элчанара, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа вала ма гӀерта. Я цуьнан асхьабашкалла, радияллаху Ӏанхум, чӀогӀа вала, тӀехвала ма гӀерта. Цара динчу кепара дича бен и суннат хуьлуш дац. Аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума динехь, хӀуъа далахь цо динчу кепара дича бен и суннат хуьлуш дац. Масала, ши ракат суннат ламаз, ахь диъ ракат и дахь, масала. Я билгалдаьккхина долуш долу хӀума, цо диннарг дича бен суннат хуьлуш дац иза. Элчанара, Ӏалайхиссалату вассалам, совнах вийлар, тӀедеттар, тӀе дӀадаккхар иза суннат дац. Суннат иза хуьлуш ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара, цо динчу кепара дар. Эцу кепара я цуьнан асхьабаша а, радияллаху Ӏанхум, хӀунда аьлча цара цуьнгара схьаэцна дара иза, шаьш лелош дерг, шайн гинарг а тӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш. Вай асхьабаша лелийнарг хӀунда леладо хьуна аьлча, цара элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, эцна масал дара иза, царна я хезнера, я царна гинера, я гуш хезнера царна. Шайгара тӀедиттина, тӀера дӀадаьхна хӀумаш дац цара. Дала иштта кхечанхьа ма-аллара: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Ларлойла боху Дала дуьхьал бовлуш берш омарна, шайна Ӏазаб хиларна. И хӀунда ду аьлча, муьлхха хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу суннат, муьлхха суннатан нагахь санна цхьаъ дуьхьал ваьллехь, и къобал ца деш, иза ларлойла шена Ӏазаб хиларна АллахӀегара, шена тӀедоттарна АллахӀа Ӏазабах. ХӀунда аьлча муьлхха хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг и ду, и суннат тӀетоха, тӀе дӀадаккха йиш йолуш. Таханлерчу дийнахь бидӀаташ инзаре дукха ду. ХӀара дича мела хир бу, хӀара дича дика хир ду бохуш. Уьш шадерриге мел чӀогӀа хьуна тӀехьаьжжина дика а, хаза а товш уьш хетарха, къегина уьш хетарха, нагахь санна уьш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина дацахь, я Къуръан чохь уьш билгалдаьхна дацахь, уггар хьалха и ша йолу Ӏамал юхатухуш ю. Муьлхха Ӏамалана цу кепара хуьлуш тӀаккха шиъ бехкам бу. مخلصين له الدين, Делан дуьхьа хила еза, Делан динехь хила еза. Делан дин чу догӀуш ду элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а. Иштта меттахь лаха хьашиятехь дуьйцу: «إن عامرا الشعبي سئل عن شيء فلم يكن عنده فيه شيء، فقيل له: قل برأيك». Цуьнга цхьа хӀума хаьттина, амма цунна цигахь дала жоп ца хилла, тӀаккха цуьнга аьлла: «Хьайна хетарг алахь», аьлла. Хаьттина цуьнга, амма хьайна хетарг алахь аьлла. قال: «وما تصنع برأيي؟» ХӀун дан воллу шена хетарехь? Шена хетарехь аьлча хӀун дан воллу хьо? بل على رأيي. Шена хетарг дарий хьан? Цунна тӀехьа цкъа то аьлла цо. Аьлча шена хетарг динехьа цхьаллиг цхьа маьӀна долуш хӀума дац иза. Аьлча цо хӀун гойту аьлча, муьлхха цхьамма суна хета бохуш динехь деш долу къамел, цуьнан цхьаллиг цхьа мах бац. Цундела цо оццул чӀогӀа ирча жоп делла цунна. Шена хеташ дерг дуй, цунна тӀехьа цкъа той дӀадаккхалахь. Динехьа хета бохуш къамел деш ца хилар гойту цо. Цхьана кепара цхьана цхьа волчо эр ду, оьзда воцуш аьлла там бу цо аьлла. Амма оццул кепара чӀогӀа ирча цо алар бахьана хӀун ду аьлча, муьлхха цхьамма динехьа шена хеташ долу къамел дечу хенахьа, цуьнан цхьаллиг цхьа мах ца хилар, и тӀе хьацкъа тӀе тохаллале бен. Оццул чӀогӀа мах боцуш къамел ду, хьан деш дерг нагахь санна цо деш долу къамелан мах, бух бацахьа Къуръан чохь я суннатехь. Цундела оццул чӀогӀа хадош цо цунна жоп делла. Иштта Ибанатул Кубра кхечу доккха билгалдаккхар аьлла долу кхечу жайни чохь хьан боху: «سئل عطاء عن شيء», ӀатӀаъе хаьттира боху, иштта цхьана хӀуманах лаьцна, муха хета хьуна, хьанал, хьарам, хӀун ду цигахь аьлла. «فقال لا أدري», цо жоп делла, шена ца хаьа аьлла. Аьлча ахь шега хоттуш долу хӀума шена ца хаьа, и хьанал ду, хьарам ду, мегаш ду, дац аьлла. «فقيل», тӀаккха цуьнга хаьттина хоьттуш волчо, аьлла цуьнга: «قل فيما فيها برأيك», тӀаккха хьайна хетарг ала, ша хоьттуш долу хӀуманах лаьцна. ТӀаккха цо аьлла: «قال إني لأستحي من الله أن يدان في أرضه برأيي». Ша Делах эхь хеташ ма ву, аьлла цо. Шена хеташ долу цхьа хӀума цуьнан динехь алар, цуьнан юханехь и латтана тӀехь даржар аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, Ӏеламнах таханлерчу дийнахь кхоьруш бара хьала шена хетарехь жоьпаш дала, шена хетарехь жоьпаш дала, Ӏеламнах таханлерчу дийнахь кхоьруш балахьара, дуккха а зуламаш хир дацара. ХӀора олуш долу хӀума и далахьара, Дала боху, пайхамаро боху аьлла, иштта мелла а эс тӀе гӀерташ балахьара, хетарг Ӏадда а дитина, дуккха а зуламаш хир дацара. Амма доцу маьӀнаш дохуш лелара, и ду иза ша долу зулам хуьлуш долу. والله أعلم. وقال الشعبي, ШаӀбис иштта аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ما قضيت لي رأيا قط». Цхьаллиг цкъа шена хетар тӀехьа хьукам ма ца дина ша. Я шена хетар тӀехьа хӀара хӀума мегаш ду шуна, я мегаш дац ма ца аьлла ша. Цу кепара ша мел аьлла долу хӀума, мел дина долу хьукам бух болуш ма дина ша. Дала боху я пайхамар боху аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال قتادة, иштта Къатадас аьлла: «لم أفت برأيي منذ 30 سنة». 30 шарахь ма ца аьлла ша шена хетарг Делан динехь. Цу кепара нагахь санна ша цхьа хӀума аьллехьа, цо гойту, цара аьлларш, асхьабаш аьлларг, табиӀинаш аьлларг, и ша дерриге тӀехь муха го хьуна аьлча, нагахь санна цара цхьа хӀума аьллехь, хӀара мегаш ду, мегаш дац аьлла. Иза цара аьлла ду бух тӀера. Суна хета бохуш, хӀораммо шена хетарг дийцахь Делан динехь, Делан дин тӀехь инзаре яккхий хилпалонаш хир ю, къийсамаш хир бу, Дела ша динна, цӀена диъна долу динна иза дӀа а дер ду. Амма бидӀаш лелош болчу наха цу тӀехь инзаре чӀогӀа доккха а хьоьгу, иштта тобанаш а доккха а хьоьгу, шайн ницкъ ма бу и Делан динна, Делан нурра иза охьатаӀо гӀерташ. ХӀора дийнахь керла юьйлуш ю и тобанаш. Хетарехь а, бахарехь а бохуш. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.